Амчыбжь ажәабжьқәа иалкаахаз ахҭысқәеи амчыбжь алкаақәа рҿы бзиара шәымаз, астудиаҿы Асида Малеиԥҳа. Ахш-аҽны ашьыбжьышьҭахь Гәдоуҭа араион Приморское ақыҭан иҟалаз амашәыр иахҟьаны рыԥсҭазаара иалҵит Санкт-Петербургынтәи иааз аԥсшьаҩцәа ҩыџьа, Елена Поляковеи Елена Тимофеевеи. Урҭ ирыцыз Подольскантәи иааны иҟаз Елена Дмитриева ахәрақәа шлымаз иаашаанӡа абнаҿы даанханы дыҟан. Уажәазы уи Шәачатәи ахәшәтәырҭахь деигоуп. Агәабзиара ахьчара аминистрраҿы ишаарыцҳауа ала, ахәра зауз ауааԥсыра 64-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ахәыҷқәагьы. Урҭ зегьы ҳтәыла ахәышәтәырҭақәа рахь инаган ирыхәҭоу ацхыраара рыҭаразы. Аԥыза-министр Беслан Барцыц иазгәеиҭеит, ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ акәша-мыкәша зыԥсы зшьоу атуристцәа зегьы Гәдоуҭатәи аԥсшьарҭа ҩнахьы ишиаго. Урҭ рахьынтә аӡәгьы аԥсшьара мшқәа нҵәаанӡа Аԥсны далҵны ацара игәы иҭам, иҳәеит уи. Иазгәаҭатәуп аҭыԥантәи ауааԥсыра рыҩнқәа аԥхасҭа ду шырнаҭаз иҟалаз амашәыр. Ахәрақәа зауз ргәабзиара зеиԥшроу аилкааразы Рауль Ҳаџьымба ареспубликатә хәышәтәырҭа даҭааит. Иара инапынҵала иаԥҵан атҟәацра иахҟьаны иҟалаз аԥхасҭа аилкааразы ареспубликатә комиссиа. Ашьҭацарҭаҿы аџьаԥҳаны аҵәахра анормақәа ирықәыршәаратә ишықәнаго инагӡаны иҟан. Иаалырҟьан аԥжәара зыхҟьаз ҳәа макьана акгьы шьақәыргылаӡам. Атәылахьчара аминистр еиҿикааз аусуратә гәыԥ макьанагьы рус анагӡара иаҿуп. Урҭ рус анырыгӡалак аԥжәара зыхҟьаз еилкаахоит. Адырҩаҽны имҩаԥысыз аилатәараҿы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҭабуп ҳәа реиҳәеит зхы иамеигӡакәа аԥжәарақәа ахьцоз аҭыԥ аҿы аус зуаз аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Аԥсны Ахада адҵа ҟаиҵеит иҟалаз амашәыр зыхҟьаз аилкааразы. Рауль Ҳаџьымба иара убасгьы иазгәеиҭеит аџьаԥҳаныҵәахырҭа ахыбра ахьгылаз аҭыԥ ииашамкәа ишалхыз атәы. Ас еиԥш иҟоу аобиектқәа рааигәа-сигәа анхарҭа ҭыԥқәа ыҟамзароуп, иҳәеит атәыла ахада. Приморск иҟалаз ахҭыс азы атәыла арратә прокуратура аусҭҵаара хацнаркит. Ҳаамҭазы имҩаԥысуеит изыхәҭоу аоперативтә ҭҵааратә усмҩаԥгатәқәа. Урҭ азкуп амашәыр аҟалара зыхҟьаз ашьақәыргылара. Аԥсны аҳәынҭқарра афымцазы азакәан рыдыркылеит ари амчыбжь алагамҭазы имҩаԥысыз Аԥсны Жәлар Реизара аилатәараҿы. Ари азакәан аҳәынҭқарра аинтерес ахьчоит ҳәа азгәарҭоит уи иадгылаз адепутатцәа. Афымцазы азакәан апроект аус адырулеит иҷыдоу акомитет иалахәу адепутатцәа. Ахԥатәи ахәаԥшрахь инагахаанӡа аҩбатәи аԥхьара ашьҭахь азакәан апроект иалагалан аԥсахрақәеи арҿыцрақәеи. Убри аан азакәан апроект азы згәаанагарақәа еиқәымшәаз адепутатцәа ҟалеит, рыбжьарагьы аимак цәырҵит. Еилаҳкаап ҳазлацәажәо афымцазы азакәан аҵакы иахықәкы, иара убас адепутатцәа ргәаанагарақәа рҽеиҩшара зыхҟьаз атәы. Абар Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа ҳаиҿцәажәараан ииҳәаз. Абри афымца алшара мҩаԥызгоит, иара ишаны иҳазҭо астанциақәа, акәамаҵамақәа иамақәоу зегьы, убырҭгьы ҭитәуп ҳәа иазҳәо, уанӡагьы исҳәеит, иаҭасҳәоит, иҟоуп. Иара убригьы ишаны иаҳауп, афымца џьоукы иҟарҵоит, егьи џьоукы мҩаԥыргоит, џьоукы иршоит ара. Аԥшьбатәи аԥхьара иҟаҳҵан, ԥыҭҩык агәынамӡара наҭеит, аха ус уи аанаҳкылеит, аус адуларахь ҳаиасит. Аха аццакра ҟалеит еиҭа, аццакра ҟалеит еиҭа, акабинет аҿы ижәжәаҳәа адыԥхьаланы иаахәаԥшит, егьит, ииашаны апрезидент иганахьгьы арҽеирақәа ааит, егьи ааит, ус адулеит, ажәакала. Иҵегьы акыр ҳаицәажәар акәхеит, реимаҳкыр акәхеит, еиҿаҳкыр акәхеит, аҵыхәтәаны ҳазааит. Ҳазааит аҽны, сессиахь ҳаннеиуаз абжеиҳараҩык ргәаанагара еиқәшәо аҟынӡа уанӡа ҳалеит, ҳгьежьит ани раԥхьаӡа 5 мегаватт ҳәа, иара абри фымцалашара аиҳабыра Черноморэнерго ҳәа иҟоу, убырҭ дзықәшаҳаҭны усҟан ианаҳҵоз, аԥхьаӡа ианаҳҵоз 5 мегаватт аҿы, убра ҳалбааит, убри еиҳау уҭир ҟалаӡом иарбан станциазаалакгьы. Егьи зегьы еиқәышаҳаҭын абри сызҿу, иара абри система, афымцалашаратә система ахаҭа абри афымцалашара ҟазҵо ада зегьы, убригьы уҭир аҳәынҭқарратә аҳәынҭқарра ахатәны иҟазароуп. Егьа иаҳцәыхьанҭазаргьы, егьа аныҟәгара рхьанҭазаргьы, аҳәынҭқарра напаҿы иҟазароуп, избанзар, стратегиатә, нхамҩатә ҟәшоуп, 35-ҩык ҳахьыҟоу, ҩыџьа нас иаҟаӡамызт, 30-ҩык рыбжьы рҭиит, ари даара акрызҵазкуа усуп, сара сыхәҭаахь даара ахә ҳаракны исшьоит, ажәлар ианаҭаху, ҳдепутатцәа ианаҭаху аус ду аҿы ишеидгылоу рхы аидгылара шрылшо. Ишәгәаласыршәоит Аԥсны Жәлар Реизара афбатәи аилазаара аусура мшаԥымза 12 азы ишхацыркыз. Актәи аилатәараҿы иаартуп жьаҭарала далхын Жәлар Реизара аиҳабеи уи ихаҭыԥуааи. Қәрала адепутатцәа зегьы реиҳабу Валери Еремеи-иԥа иҳәоит, иԥсҭазааратә ԥышәа шихәо Жәлар Реизараҿы ҭакԥхықәра зцу аус анагӡараҿы. Анаԥшьаҩ ус игәы иаанагоит, адепутатцәа алаҳхит, иаразнак апарламент аусура иалагошәа ус сгәы иаанагогьы ауп. Аха апарламент адепутатцәа иааз ҿыц дасу дызмароу, дахьахәҭоу, ара акомитетқәа уаанӡа традициала иаауа ахеилакқәа аҟоуп, акомиссиақәа аҟоуп, убырҭ зегьы еиҿкаатәуп, зегь раԥхьаӡа абарҭ зегьы еиҿкааны ианыҟалалак ауп усҟан апарламент шьақәгылеит ҳәа ауаҩы ианиԥхьаӡо. Убри аҟынтә, раԥхьаӡа абри ахеилакқәа, акомитет ҳәа изҿу, убарҭ еиҿкаатәын. Ара нас еиуеиԥшым апартиақәа рхаҭарнакцәа ыҟоуп, аоппозициа аганахь иҟоуп, даҽаџьара аганахь иаҵанакуа ыҟоуп, убри аҟынтә абарҭқәа зегьы урыхәаԥшны, дасу иара занааҭла дызмароу гәаҭаны, даргьы ақәшаҳаҭны, абас еиҿкаатәын инықәырԥшу азакәанԥҵаратә план ҳадаҳкылар акәын. Ахәбатәи ааԥхьара иаднамкылакәа инхаз азакәанқәа маҷӡамызт. Убырҭ ҳхы иархәаны акы-ҩба нацҵаны, убри адепутатцәа ақәшаҳаҭны асессиаҿы ишьақәҳаргылеит. Инықәырԥшу апарламент усура азы иазыхиоу иҳамоу апроектқәа, уи иаанагом уи ада уаҳа акы ацымло. Ҳәара аҭахума, апрезидент иганахь иаауеит, егьырҭ азакәанԥҵара аганахь алагала аҟаҵара зылшо асубиектқәа, урҭгьы иаарышьҭуеит, уи есыҽнытәи есымзатәи усуп. Џьоукы абри акомитетқәа анеиҿаҳкаауаз, џьоукы џьара ирҭаххеит зегьы. Ус иауам, 35-ҩык иахьыҟоу еихушароуп, жәпа комитетк ҳамоуп, жәкомитетк ҳамоуп, убра еихушароуп, ну, ԥшьҩык, хәҩык еиҵамзароуп адепутатс иҟоу, аӡәы ҩ-комитет, ҳа ҳазламаҷу ала, ҩ-комитетк рҿы аусура азин имоуп. Азин имоуп акәым, иуроуп. Избанзар, комитет ҭацәны изыҟалом азыҳәан, ус ҳрегламент ала ус еизыԥҵәоуп. Апарламент иалырхыз, нас иԥышәа ду ауп ҳәа ҳәашьа амаӡам, уа аҳәынҭқарраҿы аус зухьоу ыҟоуп, аихагылаз дыҟоуп, министрцәас иҟаз ыҟоуп, уаанӡа депутатцәас иалырххьазгьы ыҟоуп, ҳәара аҭахума, рыбжеиҳараҩык, нас уиаҟара аԥышәа рымоуп ҳәа уҳәаӡом, уҳәартә иҟаӡам, аҿаргьы маҷӡам. Хәыҷ-хәыҷы абас акы еибаҳкуаз, акы еиҿаҳкуаз, хәыҷы-хәыҷы ҳаизааигәахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Азҵаара дуқәа рҿы шамахамзар уамак аиҿагылара ҟалаӡом, аха абри аҳәсақәа рҿы иаҳа еиӷьуп, избан сыздырам, аха урҭгьы аамҭалатә ҳәа сгәы иаанагоит, апарламент зыҟоу уи ауп, аимак-аиҿак ҟалароуп, дасу игәаанагара дахьынӡаиашоу, дахьынӡаиашам ҳаилибаргалароуп. Ари ИКЦ ҳәа ҳазҿу, аҩныҵҟатәи аусқәа Аԥснытәи Урыстәылатәи рыбжьара аиқәшаҳаҭра абри иаҟарҵаз, убригьы даара аимак-аиҿакы ахылҿиааит, ижәдыруеит. Аԥхьа зынӡас иудукылартә иҟамызт, аиаша азыҳәан. Ахәбатәи абри ааԥхьара ицаз адепутатцәа даара џьабаа ӷәӷәоуп уи аганахь. Уи даара аимак-аиҿак аан, хәыҷ-хәыҷы иагархо, хәыҷ-хәыҷы илбааго, хәыҷ-хәыҷы, ажәакала, иахьыҟоу аҟынӡа иааргартә иҟалеит. Уажәы иҟоуп 20-ҩык, даргьы ҳареи ҳабжьара, 10-ҩык ҳара, 10-ҩык дара. Егьи аамҭак иҟан, аҩыза апроект 400 ҳәа азы, 400-ҩык анҳадыргалозгьы ыҟан, ҽак ыҟан, ҽак ыҟан, ажәакала, ари аҭыӡшәа аҟәашьа акрыҵоит, аха уажәы иахьынӡауаз зегьы рыхшыҩ еилаҵаны апарламент аҿоума, ҽаџьароума, ҽаџьароума, ҳҳәынҭқарра иаԥырхагамкәа, иамыхәозар иаԥырхагамхо, убри авариант аҟынӡа иаагеит ҳәа сгәы иаанагоит сара, сгәы иаанаго ара ирацәоуп, аха убригьы иаҿагылоз ҟалеит апарламент аҿы. Даара иаҿагылоз ҟалеит, ҳаӡеит, ҳақәӡааит, ара ианыҟала ҳәа игылазгьы ҟалеит. Уи аратификациа азутәхеит. Хәыҷык аамҭагьы цеит, аха зегь дароуп, еиҭа абри аратификациагьы мап ацәызкқәаз аӡәык-ҩыџьак ҟалеит, аха инеизакны иҳадаҳкылеит, ибзианы, ииашаны иҟаҳҵеит, сгәы иаанагоит, абжеиҳараҩык зегьы иадгылеит, ирыдгылеит. Аҽеиқәшаҳаҭрагьы убыс аратификациа азаҳуеит, уи Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрреи Аԥснытәылеи ирыдыркылаз аиқәшаҳаҭроуп. Уи даара акы зҵазкуа акы акәны иҟоуп, ҳәара аҭахума, ахәшәқәа рыла Аԥсны ҳаинвалидцәа, зхы еимыхәо ауаа реиқәыршәара. Уимоу, иара атәанчара иҟоу, ҳаԥсуа еибашьра аинвалидцәа, уи мызкы-ҩызак иҟарымҵаргьы ҟалон, аха уа ус иҟоуп, хәыҷык иаразнак узеилымкаауа, аха убырҭгьы аҵанакуа убыс иҟаҵоуп. Сентиабр 30, убри аиааира мшгьы, ахьыԥшым амшгьы абас акны иҟалоит ҳәа агәаанагара змоу маҷӡам. Агәаанагарақәа акы аума, хәба, фба ауп. Џьоукы абри ареферендум анаҟаҳҵа, 1999 шықәсазы, убысҟантәи, аха уи уа ареферендум аҿы иану иаҭашьақәҳарӷәӷәоит ҳәоуп. Ҳхьыԥшымра иаҭашьақәҳарӷәӷәоит ҳәа ус иаҳәоит уи, аха убри аҟынтә авариантқәа рацәоуп, аха актәи аԥхьара азыҳәан иҳадаҳкылеит, абри ҳхынҳәыр, са сгәанала, абжьаҳараҩык сентиабр 30 аиааира мацара ауп изымшу. Уи маҷӡам, уи ҽакы иалаҵаны аҳәара иашамзар ҟалап, саргьы ус сгәы иаанагоит. Аха адепутатцәа ишырҳәо ҳахәаԥшып. Валери Еремеи-иԥа иара убас игәцараикуеит аԥсуа бызшәа аҿиара азҵаара, дахылаԥшуеит аилатәарақәа рҿы адепутатцәа рхатәы бызшәала ицәажәаларц. Аха макьана ақәҿиарақәа дуум ҳәа азгәеиҭоит. Сара аԥсуаа рымацара иҟалааит ҳәа сҳәаӡом Аԥсны аиҳабыраҿы апарламент аҿы. Изҭаху дҟалааит, аха аҳәынҭқарратә бызшәа здыруа дыҟазар, зыԥсадгьыл бзиа избо уаҩы дыҟазар, уи даԥсыуам, ну, са сзыҳәан зегьы роуп. Ҿырԥшыс дҟазҵо Галустиан. Ну, ҷаҳәа зегьы ԥсышәала дызцәажәаӡом, аха иахәҭоуп. Абри аҳәынҭқар исимволуп ҳәа иаҭаху ажәақәа иҳәо далагар, ажәа данаҳәалак, иҳаҭыр зқәу аиҩызцәа, адепутатцәа, ииҳәо ахәыҷы аацәырганы иҳәон. Ари иҳәоит, ҳа ҳтәқәа тәоуп рҿы рнапы еиқәыԥсаны. Исаз апарламент аизарақәа, шамахамзар, ԥсышәала апарламент аиҳабы Бганба имҩаԥигон. Но рыбжаҩык ԥсышәала ицәажәон. Иаҳа еиҵан аԥсшәа ззымдыруаз уажәы аасҭа. Уажәы ицәгьа-ибзиа аԥсшәа здыруа иаҳа еиҳауп иахьатәи апарламент аҿы. Аха аӡәгьы иҳәаӡом, шамахамзар, аӡәык-ҩыџьа. Лиониа Чамагәуа, уи даара згәы былуа ҷкәыноуп, егьуп, убриоуп ԥсышәала ицәажәо зны-зынла. Баҭал Тапаӷәыа ԥсышәала даара ибзианы дцәажәоит, жәбоит. Ну, зегь ԥсышәала ицәажәоит, шамахамзар, иаҳа абжьаратә абиԥара иаҳа басҳәеит. Бзианы ицәажәоит, аха знык исҳәеит, ҩынтә исҳәеит, хынтә исҳәеит, аха макьана исҳәо аламдошәа збоит, аха абри зысҳәо уажәыгь убриоуп, ралхцәа рахь, иара ма ралхцәа ирцәыԥхашьаны рбызшәала ицәажәо иалагарц здыруада ҳәоуп изысҳәо, рыцәгьа сҳәоит, рыцәгьа. Ареферентцәа ҳәа ирышьҭоуп, ну, адепутатцәа ирыцхраауагьы зегьы, аппарат, абри апарламент аппарат, шамахамзар, рыбжаҩык аԥсшәа рыздырӡом. Аԥсуацәагьы, егьырҭ амилаҭқәагьы ирыздырӡом. Санааи, ирасҳәоит, ирыӷәӷәаны, акурсқәа шәзаасыртуеит, ҩымз шәзаасыртуеит, изҭаху шәнеи, изҭахым, иззымҵаз, ақьаад иааиуа уаԥхьаны узеилымкаауа иҟоу, ус иҟоу, аусура аанцәыжьыр акәхоит ҳәа расҳәоит. Иашан, ус иагьаҟасҵом. Иныҟәоит, избоит, адепутатцәагьы аӡәы-ҩыџьак ныҟәоит, егьигьы ныҟәоит, аха хырҩаа азҭогьы ыҟоуп. Хырҩаа азҭо ыҟоуп. Сара адепутат аусура дысзамхәуам, лахь сызиҭом. Уи ажәлар далырхит, аха ажәларгьы дрызхәыцроуп, иахьагьы дрызхәыцроуп. Фазиль Абдул-иԥа Искандер, ашәҟәыҩҩы, аклассик, афилософ дҳаԥхеижьҭеи иҵит шықәсык. Ԥхынгәымза 7 аҽны Москва ашәҟәыҩҩы анышә дахьамадоу аҭыԥ аҿы иаартын абаҟа. Иара шьаҭас иамоуп 1966 шықәсазы аԥсуа скульптор Марина Ешба иаԥылҵаз аскульптура. Ашәҟәыҩҩы ибаҟа аартра иазкыз амитинг иалахәыз рахь Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҩыз ашәҟәы даԥхьеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиа. Ишыжәбо еиԥш, араҟа еизеит иара аус ицызуаз ашәҟәыҩҩцәа, акультура анапхгара зызуа зегьы. Иахьа Фазиль Искандер шаҟа Аԥсны дырдыруа, дырҭаху, иара убас араҟа иҟоуп иара иҩызцәа, иара иҩымҭақәа иахьагьы аурыс культураҿы убриаҟара аҭыԥ ду ааннакылоит, убри зегьы еилкааны, идырны иахьа араҟа еизаз рацәаҩуп. Сгәы иаанагоит, ари абаҟа даара асахьаркыратә ҵакы, асахьаркыратә хаҭабзиара даара иҳаракуп. иҟалап, иара уажәы оригиналтә копиа ҵәахуп Аԥснытәи амилаҭтәи асахьаҭыхратә галереиаҿы, аха иҟалап убри иалхны егьырҭ аматериалқәа, аскульптура, аамҭа иаԥырхагамхо аматериал, ҟаларатәы аматериал иалхны убригьы Аԥсны аҭыԥ аиуп ҳәа. Фазиль Абдул-иԥа иҩымҭақәа жәпакы иҭагоуп еиуеиԥшым абызшәақәа рахь. Иҭыжьуп хкы рацәала ашәҟәқәа. Искандер иҩымҭақәа рыла иҭыхуп афильмқәа, иқәыргылоуп аспектакльқәа. Урҭ, жәаҳәарада, бзиа еицаҳбо ракәхеит. Чика изку аҭоурыхқәа зымдыруа маҷуп, иҟамзар ҟалап анапыхьара Џьафыр-хаҵа хада илахьынҵагьы згәаламшәо. Вставай, вставай, лентяй. С распоротым животом лежишь, мумия? Теперь посмотрим, кто из нас станет лучшим лошадником. Ты бы попросил их, чтобы они заодно с грыжей отрезали твою сухую, никчёмную руку. Зачем она тебе? Лишний груз. Иԥсҭазаара далҵит аҵарауаҩ ду, афилолог, аҭоурыхҭҵааҩ, ауаажәларратә усзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Альмир Абрегов. Милаҭла иадыгаз ари аҵарауаҩ 70-тәи ашықәсқәа раан аԥсуа милаҭ хақәиҭратә қәԥара раԥхьагылаҩцәа дыруаӡәкын. Еицырдыруа 130-ҩык рышәҟәы авторцәа дреиуан. Акыр шықәса дазааԥсахьан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеигьы. Иара ихы цәырымгаӡакәа иҟаиҵахьаз ҳаԥсынра азыҳәан, ҳаԥсуа жәлар ҳзыҳәан, аибашьра ҟалаанӡоума, аибашьра аныҟала, Адыгеиа зегьы зыргылаз иара иакәын. Уи иара аҳәарагьы иҟасҵахьеит ҳәа убас акәын ишиҳәоз, нас уи ааӡара бзиа змаз, ашьҭра бзиа змаз. Дара рзыҳәангьы дҵеин, ҳара ҳзыҳәангьы дҵеин. Абни ас ашәҟәқәа анырҩуаз, абри аиҳабыра ахь Москва, нас КПСС аныҟаз, инапы зкьымҵаз ашәҟәы ыҟаӡам. Насгьы идырра дуун, игәы ԥшқан. Аха адунеихаан дышшаӡомызт, ҳачҳара иман. Аҳәарагьы уадаҩуп, нас, Иура Аргәынҭаа дцеит ас музеи аҿы, Зос Колиа Шәынхәаа, Альмир, Мушьни рыцҳа, Хәарцкиа, рызегьы ас музеи иааӡаз роуп. Абри аԥсуа жәлара рыхдырра азыҳәан. Гәыблра ду змаз, абри ҳаԥсынра џьара икылны изнеиндаз, ҳақәиҭра ҳаԥсуа жәлар роундаз изышьҭаз ԥхьагылаҩцәа дреиуан, аха еиҭасҳәеит, ихы цәигаӡомызт. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан Санчаратәи ахыҵхырҭаҿы иҭахаз 33-ҩык рыԥсыбаҩқәа анышә иамардеит Ԥсҳәы ақыҭан. Урҭ рыԥсыбаҩқәа рыԥшаара алыршахеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз афинанстә цхыраара иабзоураны. Ари аус нанагӡон аҭоурыхҭҵааҩ Николаи Медвински напхгара ззиуаз жәларбжьаратәи аԥшааратә гәыԥ. Даара аус хадоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, избан акәзар, анышә ауаҩы дамамкәан ҭынчра ҟалаӡом ҳәа рҳәоит аԥсуаа рҟынгьы, аурыс милаҭ рҟынгьы. Ҳарҭ иахьа абарҭ анышә иамаҳдо ҳрыхьчеит, ҳҳәынҭқарра ду рыхьчеит. Иара убас Аԥсны Ахада иблала ибеит ашьха қыҭа Ԥсҳәы инхо иахьа ирыԥсҭазаашьоу, дазааҭгылеит ақыҭа иаҭатәу ацхыраареи иӡбатәу апроблемақәеи. Иҟаҵоу маҷӡам акыр шықәса абраҟа имҩаԥгахоз аусқәа рыла ирыбзоураны еиҭашьақәыргылоуп ашкол, иҟаҵоуп ара уахәама, аха иҟаҵоу аҵкьыс иҟаҵатәу еиҳауп. Амҩа аума азҵаарақәа, иара егьырҭ араионқәеи дареи реимадара иҵегьы еиҳарактәуп. Уи ҳауала аума, даҽа мҩак абри ҳарҭ иахьа ҳазнысыз аума, еиҵыхны аусқәа рынагӡара иахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Абри ақыҭа мԥсырц азыҳәан. Ари ҭоурых қыҭоуп. Амҩаҿы ишәарҭадахоит Аҟәеи Ԥсоуи еимаздо амҩа хада иахьҿыбгаз аҭыԥқәа рҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп. Арҭ аусурақәа рымҩаԥгара азԥхьагәаҭоуп аинвестициатә программа ҳәа ақәа ирҭагӡаны. Ԥсоу инаркны Аҟәанӡа амҩаду хадаҟны 10 обиект рҿы имҩаԥырго аусурақәа хыркәшахоит ашықәс анҵәамҭазы. Ҳажәлар рыԥсҭазаашьеи рҵасқәеи ртрадициақәеи зныԥшуа ракәны иҟалоит ашәҟәыҩҩы Миха Лакрба иновеллақәа рыла аԥсуа режиссиорцәа ҿарацәа аҭыхра знапы адыркыз афильмқәа. Аб ианаамҭамыз, Абабыц, Аишьцәа, Асас, Аиҩызцәа, Арупап. Арҭ ановеллақәа рыла икьаҿу афильмқәа быжьба аҭырхуеит Ҭемыр Кәакәасқьыри Наур Гармелиеи. Уажәазы аҭыхрақәа мҩаԥысуеит Ҷлоу, Кәтол, Тҟәарчал. Урҭ ирылахәуп ихатәроуи иҿоуи ҳактиорцәа. Ановеллақәа ирылхны афильм кьаҿқәа рҭыхра алыршоуп амобилтә еимадара А-Мобаил афинанстә цхыраара ала. Миха Лакрба иҩымҭақәа зегьы хьҟәыршәоуп, ԥсуоуп. Аԥсуа ҷыдарақәа зегьы ркьаҿны игәылыршәаны иреиԥшыз иҩыз маҷуп. Нас сара аб ироль исыхәмаруа уи нас, иара иаҳәо рацәоуп. Иагьуҳәаргьы аби ани роуп ахәыҷы дзааӡо, аби ани ахәыҷы дшырааӡаз ауп дзеиԥшрахо. Қәҿиарала иманшәаланы уаҩы ихы-игәы-иҿы инеиртә ақәҿиара роуны иҟалар, сгәы иаанагоит, узызхәыцша, узхәаԥшыша ҟалап ҳәа. Ҭыхратә гәыԥ иалахәу зегьы аратәиқәоуп, аҩбатәи арежиссиор ида уи ҵара сыцызҵаз ӡӷабуп, уантәи дааит, цхыраара ҟалҵарц азыҳәан, егьыс зегьы ара иалахәу зегьы Аԥснытәиқәоуп. Иахьа, уаҵәы, нас ашьхаҟа ҳцоит, ашьха ԥшьымш рыла иҭыхны ҳалгароуп иаанхаз асцена. Ну, мчыбжьык иҭагӡаны аҭыхрақәа ҳрылгароуп. Ибзианы иалымҵуазар аҭыхра ҵак амаӡам, убри аҟнытә ҳгәыӷуеит иҭаҳхуа акино иахәаԥшуа ажәлар еиҳараӡак иргәаԥхап ҳәа. Абарҭ аминуҭқәа рзы аҳәынҭқарратә драматә театр асценаҿы аҟазара абзиабаҩцәа шықәсык иззыԥшыз акультуратә хҭыс ду мҩаԥысуеит. Афестиваль Хьыбла Герзмааԥҳа иаалыԥхьоит. Сынтәатәи асезон еиднакылеит зыхьӡ кырӡа наӡахьоу артистцәа: Италиатәи адирижиор Фабио Мастранджело напхгара ззиуа Москватәи акамертә оркестр, атенор Алексеи Татаринцев, меццо-сопрано Агәында Кулаева. Уахатәи аконцерт алагаанӡа Хьыбла Герзмааԥҳа дидикылеит Аԥсны Ахада. Здравствуйте. Хорошо. Здравствуйте. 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 Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аоператә шәаҳәаҩы Хьыбла Герзмааԥҳаи ааԥхьара зылҭаз асасцәеи дахьрацәажәоз иазгәеиҭеит, амузыкатә фестиваль Хьыбла Герзмааԥҳа шәаалыԥхьоит дшазгәдуу, уи аиҿкаара ҳтәылазы акыр шаҵанакуа. Иара убас ари афестиваль иалахәу рашәаҳәа бжьашәҩыла ауаа шеизнагои, ауаа рацәа гәахәара шырнаҭои дазааҭгылеит Аԥсны Ахада. Ҳажәлар зегьы ианакәызаалак иргәылхәарҭоу ишәзыԥшу, шәԥацәа бара, шәҩызцәа, зегь рыла ианакәызаалакгьы ари ҳарҭ ҳҳәынҭқарра шьҭызхуа усуп, акыр зҵазкуа усуп, агәра згоит. Ианакәызаалакгьы ари аус аԥхьаҟагьы аԥеиԥш бзиа шамоу агәра згоит. Амузыкатә фестиваль Хьыбла Герзмааԥҳа шәаалыԥхьоит сынтәа 16 шықәсоуп имҩаԥысуеижьҭеи. Хьыбла иазгәалҭеит есышықәса афестиваль рхалархәразы ааԥхьара шрылҭо Урыстәылантәи амузыкантцәеи аоператә шәаҳәаҩцәеи. Лара дазааҭгылеит афестиваль есышықәса аҳәаақәа шарҭбаауа, убри азы аоперахь агәыбылра змоу ауаа реизгаразы ҳаамҭа иақәшәо азал ҭбаа шаҭаху. Аха уажәазы уи ыҟамзаргьы, артистцәа зыхиоуп ахәаԥшцәа дырлахҿыхырц иааргаз амузыкатә программала. Мы сегодня ставим вам концерт с очень красивой программой, и я очень рада, что у нашего фестиваля есть очень большой-большой интерес. Мы делаем всё для того, чтобы культура Абхазии процветала. Мы будем счастливы видеть вас в партере. И, ну, вот, мҩамш. Аԥсуа драматә театр аҿы имҩаԥгахо аконцерттә программа иалахәуп Москватәи акамертә оркестр. Уи уажәазы напхгара аиҭоит адирижиор Фабио Мастранджело. Иара убасгьы уаха ашәаҳәаҩцәа зыршанхарц згәы иҭоу Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка Хьыбла Герзмааԥҳаи, Нхыҵ Уаԥстәыла зҽаԥсазтәыз артист Алексеи Татаринцеви Агәында Кулаевеи роуп. Урҭ ражәақәа рыла, уажәшьҭа акыр шықәсатәи реиҩызара иалҵшәаны Хьыбла коллегас илыхәаԥшӡом, ҩызас дрыԥхьаӡоит. Ахәылԥазгьы қәҿиарала аиҿкаара лылшап ҳәа иақәгәыӷуеит. Афестиваль 16 шықәса шахыҵуагьы ҳтәыла ауаа арҭ ахәылԥазқәа рахь ирымоу агәыбылра иаҳа-иаҳа иацымлозар иагхом. Ари ашықәсазы абилеҭқәа рыҭира ианалага нахыс сааҭк иалагӡаны урҭ нҵәахьан. Уи иарҵабыргуа акоуп, аоператә шәаҳәаҩы Хьыбла Герзмааԥҳа лыбжьы хаа есышықәса зқьҩыла ауаа шеиднакыло. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, ҷыдала алкаақәа рзы. Иаха ахәылбыҽха афестиваль Хьыбла Герзмааԥҳа иаалыԥхьоит иалахәу артистцәа рзы имҩаԥган апресс-конференциа. Иара аконцерт ахаҭа ҳтелехәаԥшцәа ижәбарц шәылшоит иааиуа амчыбжь азы ҳтелехәаԥшра аканал аҿы. Я очень рада приехать домой и открыть абхазскую часть фестиваля. Для меня это неотъемлемая часть моей жизни, потому как фестиваль родился здесь, и он, в принципе, абхазский. Абхазский фестиваль, который расширил географические истории своего фестиваля и границы. Великий маэстро Фабио Мастранджело, абсолютный итальянец, который говорит прекрасно по-русски, ну и по-итальянски чуть-чуть. Не забыл. Сколько мы лет дружим, я даже уже не помню. Много-много лет. Я ещё была очень-очень, по-моему, маленьким музыкантом, когда мы впервые встретились, и это всегда это какой-то шлейф невероятного веселья на сцене, невероятной энергии, и я очень люблю с этим человеком работать на сцене. Я надеюсь, что у нас жизнь сценическая продолжится. И я очень рада, что он с нами на абхазской земле, в драматическом театре, будет стоять за пультом потрясающего оркестра «Музыка Вива» под руководством Саши Рудина. Спасибо, маэстро. Mille grazie, amore. Хочу сказать, что я восхищён энергией, которой обладает Хибла. Я её давно знаю и знаю её как очень сильная женщина, сильная певица, сильный художник. А то, что она ещё умеет так хорошо организовать, это, конечно, дополнительное качество, которое вообще просто восхищает. Страна чудесная. Мы с Юлианом, с которым тоже дружим давно, уже побывали на море. Правда, ещё не успели купаться, но обещаем, что завтра утром ещё это совершим. Очень, я сам из Южной Италии, и, конечно, и по температуре, и по качеству людей, которые здесь живут, мне кажется, что есть много чего общего. Мне кажется, что я могу и за всех сказать, что мы чувствуем очень как-то комфортно здесь. Мы чувствуем, что людям нравится, что мы приезжали, ожидают наш концерт. И, естественно, мы будем стараться максимально, чтобы выполнять их ожидания. Иахьатәи аконцерт иақәшәаз зегьы ироуа агәалаҟазаара бзиа, аҩыза шәаргьы ишәзеиӷьаҳшьоит. Ҳазҭало амчыбжь азы ажәабжь бзиақәа шәаҳалааит, иааиуа амҽышанӡа абзиараз.